einhver litlar skóflur hérna. Það er eitthvað svona sem ég vantar nema bara ekki úr plasti. Þessi er heldur lítil. Djöfis þessi verður á þessu. Og kvittin inn fyrir pókan frá Ingo bókara. Í Bíkó er hægt að þennan hluta rörsins. Og svo þarf ég bara að finna út í hvernig ég fer þá hérna inn. En þeir selja þetta náttúrulega ekki út á Bíkó Granda. Það er bara blómabúð. Þannig að ég verð að bíða með þetta. En ég þarf að græja þetta morgun áður að fyrir að þýða og rigna. Því þá mun bara standa buna hingað inn. Ég keypti þessi hérna tengi. Tölverð þægilega að tengja saman með þeim. Heldur en þessi hérna, gömlu góðu. Og það eru 5 vírar hérna í. Og ég treysti mér bara ekki alveg til í að þetta sé bara í lagi og allir vírar séu fastir. Þannig að þetta er mikið öruggara fyrir mig. Kona mín var að hafa áhyggjur af því að grínið skilaði sér ekki varðandi hinar iðnaðarstéttirnar. Sem sagt, ég ger mjög mikið grín af málurum og hérna rafvirkjum. Ekki svo mikið pípurum og ekki múrurum heldur, ég veit ekki að hverju. En ég skil ekki rafmagn. Og þetta hérna sem ég er að gera núna er allt eftir sko að vera búin að hringja í alla rafverki sem ég þekki. Hver og einn þeirra er búin að teikna upp hvernig ég á að gera þetta. En samt skil ég ekki hvernig þessi hvíti vír sem á að fara þarna í þessa innstung, nei hérna þennan rofa, á að geta slökkt á ljósunum og kveikt á ljósunum án þess að hafa áhrif á innstungurnar sem að verða hérna á veggjunum. Þannig að núna ætla ég að hringi vin og fá hann bara þess að koma hingað og aðstöða mig við að því að þetta er bara algjör víra súpa inn í þessum boxum. Og þeir eru náttúrulega búnir að fara í skóla í 6 ár og 4 ár og skilja þetta og tala bara um hérna, pólinn og jörðina og allt þetta. En þetta er ekki mín deild, þannig að pabbi minn er að koma. Hann er rafmyndavirki. Herjá, ég klúraði þessu náttúrulega og ég er náttúrulega búin að fá hérna, skömm í hattina frá öllum rafvirkjavinum mínum. Segir þessu auðli og auðmingi og fáviti og allt þetta, bara eins og þeir gera. En það góða við mig er það að ég læri bara af mistökum og ég geri yfirleitt ekki sömu vitlið svona tvisvar. Þannig að nú er þetta bara komið. Þannig að það sem að eins og þetta virkar, þá þarf brúni að vera samtengdur alla leið niður í rofa og hvíti breytist í brúna, tilbaka og í ljósin. Nú skil ég þetta sko. Samt er búið að teikna þetta 300 sinni fyrir mig. Og hætti þið svo að tröfla mig og kalla mig auðla því ég þarf að einbytta mig núna. Ástæðan fyrir ég svona bitur út í rafvirkja er svo að rafvirkjar, þeir eru þekkti verið það að skemma stoðir inn í veggjum sem að maður er búin að byggja og þau eru búin að ganga frá rakavarnalagi þá hika þeir ekki við að stinga gata það og skemma það. Af því að þeir skilja ekki að rakavarnalagið skiptir máli. Þá bara stinga þeir í gegn og tróða sínum vírum út um allt og svo er þeir bara farnir og senda hérna rukkun fyrir 70 ás kall á tíma. Og það sama á við pípara og svo er þessi tegund af iðnaðarmönnum með hæsta kaupið sem er náttúrulega bara ekki sanngjarnt. Og ástæðan fyrir ég gerir grína málarum er svo að þú ferð ekki í skóla í 4 ár við það að læra að rúlla málingu á vegg. Fallega grænt.
Það var komið að því. Ég klikkaði náttúrulega á einu. Ég klippti vírinn allt og stuttan hérna í því síðasta sem ég var að gera. Og ég get ekki festið þetta þannig. Ég þarf að færa húsið hérna aðeins ofar af því ég nenni ekki að draga nýtt í. En þá spyr ég bara, eru allir tilbúnir? Shit. Ég er búinn að tengja þetta kerfi sem ég var að setja hérna upp. Setja klóa á þetta. Þetta er bráðabirða. Þangað til ég fæ alvöru rafvirkja til þess að koma hérna og aðstoða mig. Þetta er tengt. Ljósið er á hérna. Þannig að þetta virkar. En ljósin virkar náttúrulega ekki. Og það gæti verið að ég þurfi að skipta þetta sem rofa. Því að þegar ég reif hann í sundur, þá var eitthvað laust hérna inn í honum. Ég ætla að prófa þetta, hingrið aðeins. Já. Ég gerir ráð fyrir því að þið veitir hvað þetta myrkur þýðir. Ég er farin á nætuvögt.